Hi, my dear friend. Welcome to my technical official YouTube channel. Norok no, hi no hi, lamsugo. Ani khaboni friend song, norok kaham kurung no tong baina. Haida, au khaklai norok kaham kurung no tong baizana. Ge faidi, ani khaboni friend song, norong bagi tini hi no hi katal video. Tubui, phapioka. Tini ni o katal video ka. Nukhung, khanai rokni video. Ani khaboni friend song. Bortomono tabuk nukhung khai tongnai rok bihik bwsatui tongnai rok norok o video no pulan simi paithak jora norok full watch ke naidi video no adang sudang khai ta naidi ani khapani friend song ontui adang sudang khai naikhenke जों video ni jeta tamhnai guideline tongmarok video ni jeta topic tongmarok oborok no जों ekdom bujimayang thango ga aran bisingo baksa bujia sujeno comment nokbo khairo ontiya khapani friendsong norok bujiui sujiui babiui naharmani bisingo tamo bujika bujia norok oprose comment khaidi an khapani friendsong ga haipana ang norok no koinen musugo video no naina musu hata naidi he naina share tei tanaidi norok no khamkai no naithung hnui ang o video noron bagi sunamani ya ani khapani friendsong je nainai ba naithung je samung nangjak je samung nangjak ke bo nainai je samung nangje borok bo naya tongthung obo norongni bepar hediba ani khapangni friendsong nge faidi tinini video ni topic ni bukhago thangleno tinini video ni topic kha family character o hasaka o nukhung khlaiui bihik bwsai bwsa bwtui kai tui tongnai rong no khai hino tamo family haidiba ni faidi o family ro no basa basa tabu jara bwsa bwtui gwnang rok bihik tui tongnai rok nukhung tui tongnai rok boro o family ni ortho no saimi angma bai tabu kwbangma family o walai ka jangui tongo ha nukhung belai tongo tei bwsa bwtui saimele anglai tongo ha khalai belai anglai tongo o family ni ortho no saimia angma bai tini kwbangma sini hasaka o जों nugui tongo khalai po agini khasam video no saka buritlangai khalayo tolatlangai khalayo ha bwsa bwtui mai mose anglai phu big bwsa bujak phu podrepot tabo o sangsaro sini family khanai nukhung songsarnai rokni nukhungo onekta সমস্যা অনেকটা প্রবলেম আসাই tongo কিন্তু যতনি nukhungoya 100 পরিবার তে 50টা পরিবার nukhung একদম লানসি tongo ভাইকে বসাই হিনজানাইবো हि साइमिया बाय बिहिक हिंजानाइबो ओ nukhung tamno hin saimiya bai sini kaisa kaisani poribaro haikaba family wo tei nukhungo kwbangma somosya nangui tamlai masaya manungya ha bwsabutui boro bihik boro bwsai boro kwbangma kaka kokok nglaiui kwbangma birman malaiui podrepot ngui tongo abo sawi sabaya nge faidi nung khoroksa nukhung khaka ha nini logi family na haka nung bahai ke nukhungni ortho no saimi ang tongna kokba saimana sinangnai ani khabani friendsong nukhung tamno hi nung phula sigang nung saimana nangnai nukhung gai nono kaisa abo gromdi jemon example nono saikang nono gari khungsa yafar rekha nungo gari no kaham kai salok thang nangnai mungya khaba nono room kaisa tui koto mawa yafar rekha nungo room no kaham kai salok thangmai hangkai tangnai nung salongna rungya hangkai nini room bo dupiui tui bisingo kalainai no ঠিক সেই রকম oma haino nung nukhung salongnani rungya nukhungni sombonde saimiya hangke nukhungni porikolpona no nung kichu bujia kichu saimiya hangke jemon tui kotoro
rung bai kalaima hai nini ani nukhungo oma hai keno jora jora wo bai thangmani no sung kaham kaino sung nugui tongo nga abono phaidi nung tui kotoro nung rung bai ke chaloknai he bai ke nung tui kotoro nung o rung no dupi akhai nung tlang thanani abo hungkai phaidi ang norok no point sanami to kayekta ek number hungkai husband jeta jara je nukhung khanai chwla hinjangnai rok ang chwla no ang khobjago do norok simi khobjagya ang khobjago norok satotoi no ang bo khobun sai tongo ang bo khobun sai tongo ang bo sak sak no jara nukhung songsanai chwla hinjangnai rok borok nukhungni somboni no phula first of all borok sai mana nangnai tebro si bihik ble nung chwla borok si nukhungni guideline no saimiya nukhung tamno hi bujiya hangkai o bwrwi hinjangnai bo nukhungni guideline no bo baike saima sinaiba nung chwla hinjangnai borok nukhung songsanai to nung si chwla ni bisingti si bwrwi ba chini logi si tongnai haidiba gai nung chwla hinjangnai nung nukhung songsanai nukhung no naragoi tonnai pala yapang pala hangkai nungsi sungsi sung chwla rok si gobon bagui no jara sin chwla rok nukhung je khai tongnai rok nukhung tamo hin nung o nukhung kong no phula swkang saimangra de ani khabangni pheranchang tani bagai tini o video no ang swnamui tukha abo kisisa karon tongo norok karon no kaham ko bujinani khaidi tabuk o jorao sung nukhung khanai no bo siniya nukhung khairang no bo siniya jotono soman soman lai tongha ani khabangni pheranchang nukhung jara bihik busa ganang rok go tabuk sikla rok tokting no tonglai tongo tabuno jorao bono bahike nukhung khanai da khaya bihik busa ganang ya bono bahike ro mansinai ba gai oma hai borok no borok nukhung tamno hin borok Sai Manya ani khabangni pheranchang norok kaham kai cinta khainai di kaham ke wansugui nai di ani khabangni pheranchang tabuni kajijak borjar rok tabuk sikla tongtoi no tongo sikla samung satoi no tongo sikla nungtoi no tonglayo aingo bihik busa tamung toha busa botoi tamung toha kichu chiya tabungni nukhung khanai chwla rok baksa ano joli jagai sumano please joli nani kokrui omok kahamni bagai se chini kahamni bagai se ang saitung norma nga phaidi nga abon bagai no ek number ro chini chwla hinjangnai rok nukhung tamno hinsung pula saimana nai nukhung sabo tong busa tongo bihik tongo ha nungo busano tam khaina nangnai chumni nangnai busano tam khaina nangnai school porna nangnai busano tam khaina nangnai samung sana nangnai bihik no tam khaina nangnai ha abo nung kaham kai nung nukhungko saiman khangke ba nung khlai thangka hangke si nukhungko jibono phano crisis bongya walai sulai bongya kono mungsa dukho kosto bo phaiya kasang tonglai ani khabangni pheranchang abon bagui no jara nukhung hinei tabuk je bortomano nukhung khai tongnai rok বিশেষ করে চিনি চলা রক নরক নুখুংনি সম্বাদন কাহামকে সাইমান নাই নুখুংনি সম্বাদন সাইমান খাইनो जों tei kichu ara phungna nangya hediba je ja thangbo an bhik tongo an busa tongo nung obo hai kaisa bokhaw sob somoi mujhe tongna nangnai nung aro thangbo kubunja thangbo sikla tongnai tong toha sikla satoi sai toha sikla rok bai nung tong toha ulta pulta ngai ha nung nukhung khamana klaisa kalai khana babo nung siklani tomongo si tong khung omo hai tomong to ngai nukhung khagang ngai nung nukhungni tomongon nung ma tongnai ani khabangni pheranchang ha nung bihi gnang busa bodri gnang ni omo hai character no nung tongnani nangnai nung ang obono si hino nukhung khanai chwla adiba nung tabu nukhung gnang busa bodri gnang bihi gnang se o chwla sikla rok tongtoi tong hongkai ha tongthogoi nung bagrum to hongkai nong nukhungo ba tang sinai ba phaine no jogra ba phaine no bhik tongle busa tongo ha sikla prose single jesa kapno bagrum mui tongmano toreng sare toreng tabuk to logio gnang ga abon bisingti no sung baksa sini slarok nukhung khatani o omtugino sung walai solai ngo bulai tolai ngo kaglai pholai ngo bui khnao noksa nogari ro ha जों tongmani se adum sadum
chwla sikla rok tongtui tong tokha chwla sikla rok chatui chai tongkha ha oma he tongkha hingke chwng nukhung no chwng narigui maya jemon ang thaisin puila unsaka somudro o nwng rung nwng kaham khai chaloya hingke nini o rung somudro o nwng dupiui thanai thik sei rokom oma hingke no nini nukhung bo oma hingke no baiui thangnai salchaya salsa phaidi obo hingke chwla rokni character bwrwi rokni hingke tak phaidi bwrwi rok bo nukhung khaka hingke norokni bo kaisa tam hnai obigota tongna nangnai obo hai obigota ha ang sairo no tabuk to mobile ni jug internet ni jug tabuk kwbang mano mobile rogo chwng podre podrok nugo chini bwrwi rok to tebo abo sailap kwrwi tebo se jamila sakai tebo kokbango baksa baksa bwrwi rok joli jagai himano miya khaiba mo chwla no malai gathung botati kok sanai pono himano kok kwrwi norano nakati chini bwrwi rok norok bo jara bwsani logi tongkha hingke ba nukhung chikonsa hamhui abono khai tongkha hingke chini nukhungni bihik ba hik hingjaknai rok bwsani logi tongnai rok norok bo kaisa obigota tongna nangnai ani bwsaini income bwsuk tong ha ani bwsai bwrwki chai tong ani bwsai din mojuri khai tong chakri da khai tong masa da khai tong police chakri da khai tong puila swkang eknaba norok wasung hardi baksa baksa bwrwi rok haino wasuya babiya bwrwi nungma baino bwrwi khanama baino mobile logo kisa kisa kaham ignai ingthung jesa manui phunung thung nukha hingke no borok bwsai jokon de Sai Manya khai phaite hingke no sasao mwtui manna hagranai online tei mwtui tabuk kota kota longkhor tongkha amtui manna hargranai nia khaba tekaisa bini logini bwrwi bai sajakma baino bo nogo phaiui bwsai bai chaprom tongnai akhai omo hai ma paiya omo hai ma sumya ha bwkhe mwtui hai rai hinui please ang chini jara nukhungni bwrwi rok no bang sana musungo chwng first of all chwng chini nukhungo bwsuk income tong ha ani bwsai tamo khlai bo bwsuk din mojuri khai tong bwsuk man tong bwsuk rang puisa rok bo dino ajiui tong chwng abo 1 number chwng wasugui babiui chwng nahana nangnai chwng hotatsa chwng bwsaino sarika ang mwtui painani yangkhai o bwsaini thani rangsi kwrwi dugan bangisi burung burung khana mairung borom manai khana moso borom manai berman manai kwbang mano bini bokhologo jemon record gurima hai guri tongo sabung burung rok hingkai baksa baksa chini bwrwi rok bujiya no phatsa sairo bwsaino hingkaino chwng o jora khaino toklai chwng walai bulaio ha kwbangma kese kereng laio aboni bagwino chini bwrwi rok hingjaknai rok bo nukhungko tongmano nukhung khaithanani hingke bwsaini income bwsuk tong ha income ni mote chwng manui khwni rok bo chwng sana nangnai kok kwrwi waisa sanporo maya phano next time o manai ha omtui kai chwng bwkha mani laiui buji laiui chwng omo khe tokha hingkai chini nukhungko kha khlaio kaham kaino thangai manai kaham kaino chwng tongui thanglai manai ani khapangni friends song hingkai tongmano norok nukhung gwnang rok o video no nai tongkha hingke ba norok kha khlai norok bujibai khena nukhung tamno hin abo chini chwla rok 1 number saimano nangnai bwrwi rok bo saimano nangnai nukhungko ang thaisikon saka tabukni bwrwi rok wngkha manui sanani belai kheno laio buije nungmani abono sano be buije nungmani abono painani musung laio nogo khai bwsuk tong bwsuk kwrwi rang puisa bwsuk ajiya abo chini bwrwi rok baksa Sai Manya bai baksa haino athre patre bwsaino sanlaio bulaio toklaio please omo haiya ang thaisikon saka no nukhungni income bwsuk phai tong bwsai bwsuk puji khai tong ha tamo khlai tong obono babiui sujiui chwng jekunu bo santani ba satani bo chwng kisa control khai chwng tongmani bisingtwi chwng sana nangnai tei salaina nangnai ani khapangni friends song tei bwrwi rokni duty hingke to tebo tongo songnani suknani he cherai rokno naikolnani school thata thang thathaiya abo bwrwi rokni khe omo
sela rok samung bojaga rang puisa ajinani ha bojaga bwrwi samung manthonani podrepot omo sela rok thani o mahai phiaba ang no puila on saka sela rok baksa tongo ang thaijegon saka no sela sikla rok tongtoi tongkhale nini nukhung jemon rung সমুদ্রও দুপি মাহাই দুপি উঠানাই আং থাজিগন সাকা নং পুলাও গবনো জানজানি ডিউটি নো जों কাহামকে নাইকলই মাখাंखाय কাহামকাই টাইম টু টাইম যে जों खलायमान खांके नायदि सि नुखुंग मुंसा प्रब्लेम नुकजाग्लाक बयबो यासि सुरग्लाक तांबाय सुनायबा नों सब समय नरक जानजानि जे डिउटी अब ठीक ठाक दं हंखाय यां बुरिनो ठीक ठाक सलानेও ঠিক ঠাক हंखाय ते साबो नि नुखुंग साबो ताम हिनमानाने केबो हिमेया आन खापानि ताहुते बुसो नों जुगले जुग एकदम थागै मानाय कुसुंले कुसुं नुखुं खावै baksa nukhung bai thangmani kaglai phalaimani podre pormani hingkai o nukhung khatani o tongthani derawino जों baksa nukhung rok bailayo ha baksa podre podrok nglayo abo sailap krei gobang mano sana thangangke dinini video 5 ঘন্টা rok phun kawi thanai ani khabangni ferenchong gang omo just shot chimisi nongno sawirisiu nukhung tamno hin chwla ek number Sai Manya nai pe nukhungo jala hi khingjanai rok borok bahake bosaino sana nangnai ha bahake sana nangnai bahake control hoi tongnai ang norok no obo thajigon saka tei salia ani khabangni ferenchong norok khaklai norok buji baikna ani khabangni ferenchong hinke omsuno sidong tinini video heda ani khabangni ferenchong katal video hain mala phiwanu norok video no nai tongkhangkai ba nuk tongkhangkai ba like kaisari di ani khabangni ferenchong te o channel no subscribe khlai ko hingga ba norok subscribe kaisa khairi di jotono no hambai jotono kaham gorong tongbai jadi